No botes más tu arroz. Vegetales en cuadritos. Sofríe. Tu arroz de la nevera. 2 huevos. Revuelve bien. Sigue revolviendo. Aceite de ajonjolí. Salsa soya. Ajonjolí. Ya casi. Aprovecha ese arroz de tu nevera. Utiliza los ingredientes que más te gusten y créeme, te sorprenderá lo bueno que queda. Ahora sí, a disfrutar.